ni sa bula vinaka saka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa kei kemuni na gone, o ni dau namaka mai na noda gauna vakamacawa oqo. Sa dua na ka na binikasauru ni tukuni ni gauna makawa era se maroroi tu mai ena veitabagauna sa sivi. Eda vakavinavinaka ni ra se maroroi vinaka tiko eso na itukutuku vaka oqo ena kena vanua. E vuqa na itukuni era sa yali tale ga yani, ia e vica e sa roboti Viti kei na vuravura taucoko ena kena kilai, ka sa vaka me ra idivi ka isakisaki ni kena dui vanua. Eso e sa laki vurevure ni lavo vei ira na kena itaukei ena kena taqomaki ka vakabulabulataki. Nikua, eda na gade mada ki na dua na vanua e kilai e Viti kei vuravura ena vuku ni kena itukuni. Na itukuni ka sa mai iyau vakavanua tudei. Meda gole sara mada ki na yanuyanu ciriyawa o Vatulele. E toka ena ceva kei Viti Levu na yanuyanu ko Vatulele. Rauta ni 25 na miniti ni da vodo waqavuka, ka via 1 na aua ni da vodo waqa. Me vaka ga na yacana e yanuyanu vatu ko Vatulele, vakataubutubutu, sega na kena uciwai drodro, ia e yanuyanu bulabula ni ra tubua ka coka e drauna kina na veikau kei na wai vakaviti, me vaka na vesi kei na dabi. Eratou nawa volekati Vatulele ko Vatulevu, o Vatulailai kei Vatusavu. E tolu na yanuyanu lalai sara ka viriba wavoki ena cakau. E vica tiko na ivakavakadewa ni yavu ni yaca ni yanuyanu ko Vatulele. E dua e tukuni ni a tuva na vatu ena loma ni matasawa me lele mai kina e dua na ra vouvou, ka mai duguci yalewa ni cagibula ena ura buta na vatu ka lele mai kina. E dua tale na ivakavakadewa ni yanuyanu ko Vatulele ni raici mai Beqa kei Kadavu e vaka e vakalakala tu. A kena icavu gona ena vosa makawa ni lele tu na vatu se kala vakababa toka e loma ni wai. Ia ni da saga me da taleva na kena tawani taumada na yanuyanu, e buawa na kena itukutuku, ka ni sa sega ni dua na ivola tamata se tukuni taumada e se bula tiko me vakamacalataka na droini era sa wanono dede mai ena vica vata na udolu na yabaki sa oti, ka ra toka ena tamatamani barenivatu vakaitamera ka vakatokai me ko Bai ni Vualiku, ka ni bai dina ni veikoro e Vatulele mai na cagi ni Vualiku. E vakabauti ni ra a taumada mai Vatulele e bau tale ga e vica na vanua e Viti o ira na kawatamata era kilai ena kanukanu ni nodra tulituli na Lapita. Era sokota mai na mua i ra ni Pasifika ena nodra tawa vanua, ka ra tawa vanua toka mai me yaco sara mai ki na mua i cake ni Pasifika. E Viti, e sa laurai ena vakadidike e vica na vanua vakaoqo me vakataki Natunuku mai Ba, o Moturiki ena yatu Lomaiviti, na veidelana na Nukunuku e Sigatoka. E nanumi ni ra a cegu vakalekaleka e Vatulele kei Beqa o ira na Lapita ni bera ni ra tomana na nodra savu ki na mua i cake kei Viti, ka dewa sara ki na Pasifika raraba. Keitou sokoravi toka ga ena loma ni toba, sa votu mai na otela rogo na Vatulele Island Resort. Na moce bogi dua ena dua na bure eke e toka ena 3 ki na 4 na udolu na dola ni Viti. Ia keitou matalau ni ra basika mai vakasauri mai na veikau e rua na lawa e dua, a rau mai vuka wavoki totoka na neitou waqa. Na lawa e dua na nodratou manumanu na Noi na Rewa, o iratou na itaukei ni ura damu. E dau veikidavaki mai na lawa e dua kevaka e savasava tiko na ilakolako eratou kauta tiko yani na itaukei ni ura damu. Vinaka, na vanua e matua dua ni yani ya koya, na yaca ni vanua ya koya i Mataiquara. Vanua ya koya na iruruhu me dua na lawaki me da na gole i tobu ni ura. Dadani ai kena cakau, a cakau vanua ma a voleka ma na cakau, a toso ma na cakau. A qiqo kena vanua, me dua na matuvaro, me matu na gole howa ya koya, me matu na lawa i matacawa i Naura. Na vanua e no kena cale me la ena tobu ni ura. Dani a na cale vala no mai ya koya. Dua wale ga vata kena mana vanua wala no mai ya koya, ya koya Mataiquara na cale Vuniyalo. Ako e vana di rano ke ako e matu wavu di ano ako e. Me na wavu ako me na qala e donia. Ako e na yaca ni volivoli ako te ako e gicu na yalewa rua. Ako na vanua ra mai vilake. I bere. Dua na qai tekuci au na ca levu ako me dua lawa i vanua e nomaka na tobu ni ura. Na yaca ni matacawa i na tobu ni ura na koto ke na bani vualiku. Ke matu a vadodonu ko me matu laki. E vakatokai na vanua oqo me ko Dai na Ba, ra vakabauti ni ra mai cegu vakalekaleka kina ni rauta e 3000 na yabaki sa oti, o ira na qase matua ni kawa vakatokai me ra kai Polinisia. Ena gauna oya, o Vatulele e se bari ni vatu wale sara ga, sega na kena veikau, qele ga kei na wai. E sa mai takali e levu tale na droini ena kena drodrova sobu tiko na vatu na uca. Ia e matalia e dua na ka e laurai na mata mamarau e matadra. Oqo e dusia tiko na nodra yalodei o ira na droini oqo ena nodra vakatasosoko voli ni tawa vanua. Na bulibuli ni droini oqo e Dai na Ba e tautauvata ki na kena era laurai tale ga ena veivatu mai Toga, Matanisiga kei Hawaii. E vaka na nona vakadidike o Rod Ewins ena 1995. Sa kerei meda na cegu mada vakalekaleka eke ni bera ni na qai tomani tale na noda italanoa. O ni a se qai raica ka rogoca oti ga oqo na ivakamacala e yavutaki mai na vakadidike ena kena sagai me vakadeuci na vatavatairalago me baleti ira na kawa tamata era kilai na Lapita, ka ra tawa vanua ena veiyanuyanu ena Pasifika e rauta ni 3000 na yabaki sa oti. Meda sa na toso sara mada ka rogoca na ivakamacala mai vei ira na itaukei e Vatulele. Yako na baba ni vatu yako e, are ni vatu yako e, yako e yaca na bai ni vualiku. Na bai ni vualiku. Yako e na bai ni vanua, bai ni vanua. Ni lama na vualiku na ke bai yako e. Na ko e cakau vanua, na bai ni vualiku. A varau ko me matukele i na matacawa me gole i tobu ni ura. Tua doni hara tu ga yako e. Tua varau na vila matuana varau vila yako e, matuana gole. Tana na vila matacawa hoi na ura ha toko yako e. Ko e matacawa vadodonu na ko e na vanua e noke na droini. Droini. Na ka liga vei au na yako na droini. Na droini eno yako e. Droini yako e na kei vakamacala kei ira na matai ni tamata, matai ni tamata ra tawa vanua mai ke. Dua na yako na droini eno yako e kei ira na matai ni tamata ra tawa vanua mai ke. Ola droini tu yako e. Lama kei ira tei vakadidike ra mai haca mera bokocia e Tamurewa. Na mata volai toka oqo e sa mai nodratou ivakatakilakila tiko na Vatulele Island Resort. Ni da se tiko ga ena itukutuku makawa oqo, e rogo o Vatulele e Viti kei vuravura ena dua na nodratou itukuni, ka sa mai sakisaki ni yanuyanu kei Viti vei ira na saravanua. Oya na itukuni ni Urabuta vata kei na Raluve, o yalewa ni Cagibula. Ena ilakolako edaidai, e sa veikau tiko ki na tobu ni ura na kena bete, o iratou na itaukei ni tobu ni ura. Eda muria na bati ni bai ni vualiku, ni oti ga na noda sarava na droini ena veivatu. Sa tua lako ena yale nona marama na Lewa ni Cagibula ena tobo ni ura. Ni da biuta na cila katakata ni siga, eda curuma yani na vanua rugurugu, ka vaka me sa mai vakanomodi vakasauri kina na veika bula. E muri, keitou a qai kila ni vanua qase ka tawani na vanua keitou muria tiko ka ni a dua na koro makawa sara. Ni se bera ni laurai na tobo ni ura, e vakaraitaka o turaga bete e dua na gusu ni qaravatu, a rewa toka i cake ka vaka oqo na nona ivakamacala. Vinaka, e na qora ena yako e. Na qora yako e yaca na qora ni Ganilau. Ke qi na noqu e matavi yako e. Yako e na manumanu levu, e na gauna oke a lama mai vainono i kei. A manumanu levu yako e, e kana e hau e tu yalo ga ni qora yako e na hau ni tamata, na hau ni manumanu, na hau ni ika. Ai na ke tu na manumanu levu yako na gauna ha oke na qora vua ha qai dede ke me ha qai gole i Yasawa, Sawa i Lau. Mai Yasawa va na qai lai mate kina na manumanu levu oke. Ia va na vainono wake i mata yako na kei talanoa ra i koya kei ira lemamu qase ni va na yako a nono wake i mata. Qai dede ke me qai gole ho me lai Yasawa ni ha ohu vua na qora yako. Ena gauna e liu e rauta ni 3000 na yabaki sa oti, e tukuni ni ra buli cake vakaitamera na manumanu me vaka na vokai kei na soqe. Ena gauna oqo, e sa via vaka toka na balavu ni liga ni dua na tamata e dua na vokai. Ia ena 3000 na yabaki sa oti, era a via yacova yani na katudua na kedra balavu. Na soqe se ruve ni veikau ena gauna oya, era ya 3 na fiti na kedra lelevu. Na kena balavu beka e dua na gone yabaki 4 kei na 5 nikua. E sa sega na ganilau ena gauna oqo. Ia era se bula tiko ena dua na kena mataqali e rau veiwekani kei na ganilau. Oqo na ganivatu. Era kune ena doka ni bari ni vatu cecere ka ra dau toqova na veimanumanu vuka me kedra me vaka na beka na soqe ka ra bau kania tale ga na ugavule. Me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na tosoi tale na noda rogo italanoa ena bogi edaidai. Sa italanoa ka isakisaki kei Vatulele ka vaka sara tale ga kina na noda vanua raraba na nodra iyau tudei mai na yanuyanu o Vatulele, oya na Urabuta. Eda vakavinavinaka vei ira na kena turaga kei na marama ena nodra maroroya voli mai e dua na ivakaraitaki ni tukuni makawa. Meda sa toso sara ka sarava na vo ni yaloyalo me baleti Vatulele. Ni tosoi tale na ilakolako ki na tobu ni Urabuta, eda lako sivia na vatu gagata vakatokai me cule vata kei na vesi kei na dabi. Ena kena itukutuku keitou a taura, e kainaki ni tiko na gauna e dau rogoci na voqa ni vakotokotori ni lali kei na davui ni se qai toro volekati tiko yani na tobu. E yaco vakagauna na ka oqo me ivakaraitaki ga ni se tawa tu na vanua. Eda gole ena vakanomodi me vaka ga na noda ivakarau vakaitaukei ena noda dau rokova na veivanua tawa eso. Ni votu mai na tobu, e se qai ua cake tiko mai na mate. Ia me vaka na ivakamacala taumada, e vakanomodi na veivanua wavolita na tobu. E sa mai kilai raraba e Viti kei vuravura na Urabuta. Dua ga na ki vakamacala lekaleka. Letia na ura. Ila na marama rairai vinaka kia mai yanoi na ni vanua ya kue. E yaca na yalewa na marama ya ko Lewa ni Cagibula na Raluve. Kira na turaga mai via hai Viti, ra qai haga mai kira me ra mai hagatia na marama ya kue me ra vohatia me ledra. Ila na turaga lahara mai Votua. Votua Lailai. Kia qai haga muni mai ka me lama me mai vohatia na marama ya kue me ra ni ruvatini qea. Lela noma na marama ya kue na li kaukau noma. Yala loma na ra turaga ya koi. Ni kaukau no mai hila na kovura. Daidai mai Votua Sewa, Dewa Vatuma, yaco sara mai kei. Rau mai vidani qera ho na marama ya koi na lewa ni Cagibula, mai vakarautaki na vaho na kwa kau noma, le vinati tale ga mai ka na leinaki noma, levu ni la noma. Na tiko na ka me rau na mai vatini qea. Mani tabu vadonia na marama ya koi lewa ni Cagibula na le gagadre na turaga ya koi mani qiluka na ikovu ura. Na ura buta, a buta tu na ura. Kau noma na turaga ya koi la noma i Votua. Qai qilu na kovu ura ya koi na marama ya koi qai biuti a civa ma. Ko daki mai na ligavia na vanua i na tobo ya koi na vanua koi ga mai taukena na ura buta ya koi. Me yacova nikua na ura buta ka a cola tu. Kia mai ligavia na tobu ya koi na ke tobu. Me yacova noma nikua, me na gauna me yacova nikua na ura a cola tu. A ila noho na ivurevure noho ni cola, vurevure noho ni lavo. Na lema tu mataqali ko mutu na ke bete no na tobu ya koi. Lema tu mataqali na ke taukena no na tobu ni ura. Me yacova nikua. Ai vuqa kira na tela marama i harahara i kei, e tu na ke tabu. Tu na ke tabu, na ke tabu e tabu rai ni o kau na ura. Mo la ga ma, o dani hila na ura, o tauni hila na tavaya, o kau me, mo kau mo le maroroya i. O kena tai tabu, e tabu rewa. E hila me du qilu na ura, du qai me matatiki dai hile a ni koya ni hoke ai de tabu. Ai hila tale na ke varaitaki. Ko da ke hile ha kau na ura qai tabu tukunia. Ai na tabu ra ni takova na yanuyanu ko me huka tale Viti Levu. He via na vanua e laki. Batia na marama ya ko yaco lewa ni Cagibula, kia na bera ni vaburani a vahila na gagadre na tamata e vinati anu e mai kau na ura damu. Da ke valu na gauna ra taivi kau ma kira na lama i valu tale kira na lama me ra taivi kau mai kei. E tani laga me ra vuka ga ma kira na kei taukei ga. Kira ga na kei taukei ga na mataqali na Rewa. Me hila valu ga me lama me lama i kei. Me mai kei. Batia ni kira ga na kei taukei na vanua ko kira na kei ri, kira na novaru na kaikai. Me ru na coveke na ura, me ru na vakamacalataki na ura. Ai na ra na ma kira na mai harahara, kira vuli ga ra lama ra na mai haravia, ra na kila kira ni vaibalebale. Vaibalebale no vara na tobu ni ura. E tabu me du lama i kei me du vahauha. Tabu me du lama i kei me du cucu, du tatarau, me du kani. Ai tabu. Du laga mai kei, du laga ma loga ma, du laga ma. Lama i kei du mai dani raga na ura ga. Ra ni tobo na ura, ra na dere, vabula vua, biu tale na ura e wai. Me vaka sa kaya na kena bete, na ura buta oqo era iyau ni vanua ka ra tabutabu sara ni kau tani. Sa vakavica e dau matalia mai kina na raluve o yalewa ni Cagibula, vakabibi kevaka e yaco e dua na vakasei nuqanuqa se soqo vakavanua me ra meke kina na marama ni Vatulele. Io, era na raica tiko ga o ira na tani, era na sega ni raica o ira mai Vatulele. Oqo e a sa vakadinadinataki oti ena dua na bose ko Viti ka yaco mai Cuvu e Nadroga. E laurai ni bola toka na matanimeke e dua na marama rairai totoka yago vulavula, a vaka tale tu na yalewa ni valagi, sulu ka uku tale ga ni meke, ka meke toka ena kedra maliwa na marama ni Vatulele. E qai kilai ga ni duatani ni sa laki cava na meke, sa sega ni laurai e dua na kena o. Me vaka ni manumanu sau na ura buta, e dau tu na gauna era sega ni dau vakaraitaki ira mai kina. Veitalia sara mada kevaka eratou mai kacikaci na kena itaukei. Ni yaco oqo e sa dau kilai ni tawa se duatani na nona inaki o koya e vakasarasarataki tiko. Ni oti mai na sarasara ena tobu ni ura, keitou sa dewa sara ena vakamuri sala ki na vale ni cina. Na sala vata ga keitou muria tiko oqo e a curutaki kina na lori ka usa mai kina na iyaya me tara kina na vale ni cina. E a baci kuna votu tale na Vatucule, ivakadinadina ni yanuyanu vatu dina sara ko Vatulele. E a tara ena 1953 na vale ni cina oqo, ka ka taura ga e tolu na vula me tara oti kina. E taba vitu na kena cere. Oqo duadua na sala eda rawa ni raici Vatulele raraba sara kina vakavinaka. Ni da tu ena dalavuvu ni vale ni cina, na imatai ni ka e lauti keda na tataba ni cagi mai Naceva. Kena ikarua na veikau era roboti Vatulele. E sega na ulunivanua, ia sa bau draudrau ka bulabula dina na yanuyanu. Era tubu maliwana tu na veikau. O ni raica tiko oqo na vesi, na kau ka ta mai kina na dutua kei na ike ni samu ni masi, ka isakisaki ka idivi tu kei Vatulele me yacova tale ga mai na siga edaidai. E tabogo na koro e va. Na vale ni cina oqo e duri toka ena dela ni bai ni Vualiku. E ke tale ga e laurai vinaka sara kina na cakau vanua ena mua ni yanuyanu totoka oqo. Kevaka e dua me wanonova vinaka na wai ka toka oqo e matada, ena laurai ni vaka e galala toka me vaka e dua na tobu ena tadrua ni cakau. Sa i koya oqo na vale iloilo a dau kainaki tiko ni nodra idewadewa na yalo ena nodra sasaga ki Burotukula, me vaka e dua na itukutuku makawa ka talei ni vanua oqo. Sa vaka tu oya na levu ni takitaki ena macawa oqo. Nuitaka ni o ni a taleitaka na veika o ni bulagoci tiko kina. Au nuitaka tale tiko ga ni na karoni ka taqomaki na veika eda dau divi tu kina na noda dui vanua vakaturaga, ka ni ra sa ivola tukutuku tu ni veigauna. Au sa na mai tatau tale mada eke me yacova na iwase ni talanoa ka tarava. O yau o Manasa Vatanitawake, na nomuni dauniveiqaravi. Ni tei moce toka mada.